Karai Kasang a man hta shut hpyit ai masha ni hkrai re da, dinghpring ai masha langai mung n nga ai. Ngwipyaw kabu gara chyeju hpring ai jahpawt manap rai u ga. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, dai hpawt manap Karai Kasang a mungga hta anhte kalang mi bai n-gun la lu na matu, chyum mungga langai hpe hti let anhte jawm n-gun la ga. Mahte a laika daw kaba 6 daw kaji 12 hte 13 re. Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi. Agung alau nga ai de anhte hpe n sa shangun ai sha, n kaja ai lam hta na shaw la mi law. Ndai chyum mungga hta mahta nna, anhte rau sha jawm n-gun la na matu, lata da ai ga baw gaw, mara dat ya chye ai myit masin ngu ai ga baw rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, nawku Htingnu kata hta nawku daw jau ai ahkying aten, dai ni anhte dum nta hta, akyu hpyi hpawng ni galaw ai ahkying aten hta rai timung, dum nta hta, dum nta masha ni rau sha nawku daw jau ai ahkying aten hta rai timung, Madu Yesu Hkristu sharin ya akyu hpyi ga hpe anhte shani shagu kahtap nna, kahtap nna anhte hpyi nga ga ai. Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi ga hpe anhte yu ai shaloi, Yesu a sape ni gaw Yesu hpe san ai, ga san gu san ai. Dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ai shaloi, anhte gara hku hpyi ra na ta? Hpa majaw ndai ga san hpe sape ni, Yesu a sape ni gaw san ai ta nga shaloi gaw, dai ahkying ten hta Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw akyu hpyi ai shaloi, kahtap gala akyu hpyi chye ga ai. Tinang ra ai lam hpe tinang kahtap na tsun ai, marawn na hpyi ai, ladat amyu myu hku na hpyi ai lam hpe, ndai Mahte a laika daw kaba 6 hta anhte yu shaloi, ndai lam hpe hti ai shaloi, ndai hpe shawng htawng madun da lam hpe mu mada lu hku re. Dai majaw sape ni gaw, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi yang gaw, gara hku hpyi ra na ta? Tara maigan ni zawn, Karai Kasang hpe n chye ai ni zawn, anhte hpyi ra na i? Ndai ga san hpe san ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, ndai hku nanhte akyu hpyi yang, ndai hku hpyi mu, nga na, Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe, Mahte a laika daw kaba 6 daw kaji 9 kaw na 13 lapran hta, ndai chyum laika hta mu lu ai hku re. Ndai gaw, daw kaji 12 hte 13 hpe ngai mahta na n-gun jaw mayu ai gaw, dai ni, kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, anhte a akyu hpyi ga, Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga kaw lawm ai hte maren, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte mara hpe mung raw kau ya mi. Shinggyim masha gaw kadai mung n hkum tsup ai, yubak mara lu ai ni hkrai re ai. Dai ni shinggyim masha ni tinang hkrai tinang hpring tsup dum ai, hkum tsup dum ai, chye dum ai, mara n lu ai nga tsun ai ni mung, dai ni anhte a makau grup yin hta law law re, ngai gaw hpa mung n shut ai, yubak mara n lu ai, san seng chyoi pra ai, nga na tsun shakut ai ni mung law law rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a man hta gaw, shinggyim masha yawng hkra gaw, mara lu ai ni hkrai rai nga ai, ngu lam hpe, Roma ni kaw shagun dat ai laika hta kasa Pawlu gaw tsun da nga ai. Karai Kasang a man hta shut hpyit ai masha ni hkrai re da, dinghpring ai masha langai mung n nga ai, nga adan aleng tsun da lam hpe mu lu hku re. Dai majaw shinggyim masha gaw hkum tsup ai lam n nga ai, mara lu ai ni hkrai rai nga ai. Dai majaw akyu hpyi ga hta tsun ai shaloi gaw, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, ngu ai. Shawng na ga, chyum ga ndai hpe anhte gaw n shadik shatup lu ai sha, hpang na hpe anhte gaw grai hpyi shakut ai hku rai nga. Anhte a mara hpe mung raw kau ya mi, anhte a shut hpyit ai mara hpe gaw hpyi nem tawngban ai raw kau ya na matu ra sharawng ai. Manang ni masha kaga gale wa anhte hpe shut ai mara hpe gaw n lu raw ya gyit hkang da ai shaloi gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte ngwipyaw simsa ai, Karai Kasang kaw na lu la na, kabu gara awng sharawng ai, awng dang ai asak hkrung lam hpe anhte gaw n hkam la lu nga ai. Dai majaw, ndai kyu hpyi ga hta lawm ai hte maren, dai ni anhte masha ni anhte hpe shut ai mara hpe anhte raw dat kau ya lu nga saga ai kun? Kaja nan anhte hkam sharang let, mara dat ya ai, ngu ai lam hpe anhte galaw lu nga ga a kun? Ndai gaw n-gup aga hte tsun jang, grai loi ai rai timung, tatut hkan na matu grai yak ai lam langai rai nga ai. Dai ni kalang lang anhte gaw anhte kyu hpyi ai nsen, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai ga hte kaja nan tatut galaw lam gaw kaga ga anhte galaw chye nga ga ai. Dai majaw, shinggyim masha gaw galoi mung ra marin ai, lawhpa myit rawng ai ni re ai. Ngut jang, galoi mung pawt sindawng ai, myit hta myit dik ai lam n nga ai, pawt mayu ai, masha gale wa hpe anhte hpe mu ai shaloi nkau mi pawt mayu ai. Kalang lang anhte tsun chye ai, masha langai ngai hpe hpa mung tinang hte manghkang mung n nga ai, kalang lang chye pyi atsawm sha n chye hkat ai rai timung, masha shada da tsun chye ai. Shi hpe yu jang ngai, shi hpe mu ai hte nan yu n lu ai. Hpa baw wa manghkang byin na ta, lama ma kashun ai, tara n rap ra lam byin na i ngu san yang gaw, dai hku mung hpa manghkang n nga ai da. Rai timung, yu yang nan shi hpe yu n lu ai. Pawt mayu wa ai, nga tsun ai ni nga hku wa. Dai shinggyim masha, shinggyim myit re ai shaloi gaw, dai hku byin chye ai i law, nkau mi hta dai hku byin chye ai. Kalang lang anhte pawt ai myit rawng ai. Ngut nna gaw, ngai ngu ai myit masin hte i tengman ai lam hpe chye timung, dai hpe anhte gaw magap shakut nna, n teng n man ai lam hpe galaw mayu ai. Dai shaloi gaw, masha hpe anhte gaw n ju n dawng hte, masha hpe anhte gaw manawn masham ai myit rawng chye ai. Ndai lam masum gaw, shinggyim masha myit kata hta, myi hte n mu lu ai myit karaw kata hta galoi mung, kup kahproi nga lam langai rai nga ai. Dai majaw, Hkristan asak hkrung lam hta, dai ni kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, ndai lam ni hpe anhte gaw dang manga kau lu ai rai yang she, masha ni shut ai mara hpe anhte gaw raw dat kau ya lu na rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha shagu gaw, tinang a asak hkrung lam hpe, tinang a aprat hpe, anhte gaw ngai ngu ai tinggyeng myit hte gaw gap ai rai yang gaw, manang ni a mara hpe raw dat kau lu na lam n nga ai. Manang ni hte anhte gaw hkau chyap let, grai pri nem ai hku kanawn mazum lu na lam n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte wenyi n-gun atsam ningnan anhte hkam la lu ai hte, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya lu na, ndai de anhte du wa lu na matu gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta anhte gaw npawt gaw de ra ai. Hpa majaw ta, masha ni shut ai mara hpe raw dat ai lam hpe n lu galaw rai yang, anhte a mara hpe raw dat hkrum na matu mung grai tsan nga ai. Dai ni anhte kalang lang dinghku kata hta, kanu kawa kashu kasha lapran hta anhte yu ai shaloi, kalang lang anhte ma ni hpe anhte grai tsawra ai, ra n rawng hkra, jaw ya ai, bau maka ai, sharin achyin ya ai, lu na sha na bau maka ai, hpaji sharin ya ai, kup sup hkra, anhte gaw bau maka ai rai timung, anhte a kashu kasha ni madat mara lam n nga ai, lama ma shut hpyit ai lam nga ai shaloi gaw, kanu kawa ni gaw shinggyim myit hku gaw, ndai mara dat ya lu na zawn n nga ai. Tinang bau maka da, tinang shangai da ai, Karai Kasang lit shatsam da na anhte bau maka da ai kashu kasha ni wa, anhte hpe, kanu kawa hpe bai ga htan, kanu kawa tsun ai madat ai shaloi gaw, mara dat ya lu na zawn n nga ai. Rai timung, mara n dat ya sha, dai hku tawn n mai nga. Dai ni tara maigan ni, Karai Kasang hpe n chye ni gaw, kashu kasha ni hpe madat mara lam n nga ai, shut hpyit ai, mara n lu dat ya majaw, ma ni a mara n lu dat ya majaw, kashu kasha kaw na jahkring kau ai, la kau sai, n seng sai ngu hku na, ndau shana lam law law galaw ai. Rai timung, anhte Hkristan ni gaw dai hku n rai nga ai. Anhte kashu kasha ni hpe tsawra myit hte, mara dat ya ai, Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam la nna, mara dat ya lam hpe anhte gaw galaw shaloi gaw, kashu kasha ni bai galai shai wa lam ni, grau nna dinghku kata hta pyaw ngawn ai lam ni mung law law byin nga ai, ngu lam hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta, manang wa hpe anhte gaw mara shawng dat ya ra nga ai. Dai ni gyit hkang da ai gaw, manang wa a mara hpe n lu dat ya ai gaw, tinang myit mung shim lum lam, pyaw ngawn ai lam, myit simsa lam n hkam la lu nga ai. Hpa majaw myi hte mu lu gaw anhte yu yu ga, masha langai ngai hpe anhte gaw gyit wa gyit hkang na nga shaloi gaw, shi hpe gyit na matu gaw, tinang gaw sumri la sa ra. Gyit na rai nga, gyit hkam na wa, ndai sumri hte ngai hpe gyit rit ngu gaw, n nga. Rai jang, lama ma manghkang byin na, lama ma na majaw, gyit ra nga shaloi gaw, tinang gaw sumri la sa ra. Dai rau gyit hkang da ngut jang, gara hku rai na kun, gyit da hpe ngang gaw ngang ai kun, kashu kasha lama rai yang gaw, grai machyi taw sai kun, gyit hkang da, sumri hte gyit da dai hpe, tinang gaw bai majen taw nga ra, myit tsang taw, dai hpe myit n pyaw, shana lama yup ai rai yang, yup n pyaw sai. Tinang gyit da ai sumri hte, tinang gaw dai hpe, manang wa hpe gyit nga ai, masha langai hpe gyit nga ngu tim, tinang hkum tinang, tinang myit hpe she tinang gyit la taw ai. Dai majaw, lu n mu, sha n mu ai, asak hkrung hkawm sa lam hta kabu pyaw na lam e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam n mu ai, galoi mung aput angun nga nna, Karai Kasang a hpe mahtang mara shagun na zawn re asak hkrung lam hta law law hkawm sa chye ai. Hpa majaw, manang wa shut ai mara hpe n raw ya lu sha gyit hkang da majaw, ndai mabyin masa ni law law, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte nang ngai anhte a asak hkrung lam, anhte a makau grup yin hta, ndai lam ni law law byin nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu sharin ya ai akyu hpyi ga hta, masha ni shut hpyit ai mara hpe anhte shawng raw dat seng yang kau ya ra ai. Karai Kasang hpang de anhte a yubak mara hpe mung hpyi nem tawngban ra ai. Dai yang gaw, agung alau hkrum ai de anhte hpe n sa shangun ai sha, mara gyit hkang da yang, nang gaw agung alau, Satan a agung alau grau hkrum hkra de, dai de sha shanang mat wa lu i. Dai majaw, agung alau hkrum ai de anhte hpe n sa shangun ai sha ngu, kum da lu na matu, ban hkum la da lu na matu gaw, anhte a myit masin kata hta manang wa hpe shawng mara dat ya lam anhte galaw ra nga ga ai. Dai majaw, chyum mungga hta anhte yu ai shaloi gaw, ndai lam ni hpe anhte grau nna mu mada lu ai i. Matut nna ndai daw kaji 14 hte 15 kaw hti ai shaloi gaw, Mahte a laika daw kaba 6 daw kaji 14 hte 15. Kaning rai nme law, masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte raw kau ya myit yang gaw, nanhte a lamu na Kawa gaw nanhte a shut hpyit ai hpe mung raw kau ya na myit dai. Masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte n raw kau ya myit yang gaw, nanhte a Kawa mung nanhte a shut hpyit ai hpe n raw kau ya na myit dai. Chyum mungga hta shadum da ai, n-gun jaw da ai, anhte hpe hkang da ai lam hpe ndai mungga hta mu mada lu nga ai. Dai majaw, shinggyim masha gaw n hkum tsup ai. Dai ni anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta galoi mung, masha hpe hte kanawn mazum ra re majaw, masha uhpung uhpawng hte law magang, manghkang law magang, mara n dat ya lu na zawn re ai mabyin masa ni law law, anhte a uhpung uhpawng, anhte a nawku hpung, anhte a dinghku kata, dai ni anhte a marai dinghkrai hku na mung, hkam sha lam ni, mabyin masa lam ni, mabyin ni law law rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu sharin ya ai akyu hpyi ga hta, dai ni anhte shani shagu hpyi nga ai, n-gup aga hte tsun nga ai, hpyi shahtau nga ai hte maren, tatut hta mung, manang wa shut ai mara hpe, tinang hta lai na masha gale wa, tinang hpe shut ai mara hpe shawng ningnan, mara dat kau ya chye myit masin anhte hta rawng ai rai yang gaw, anhte a asak hkrung lam gaw, myit ngwi myit pyaw myit simsa ai hte, Karai Kasang a myit ra lam hta hkawm sa lu ai masha law law man hta anhte gaw kasi kamang madun lu ai Hkristan asak hkrung lam hta hkawm sa wa lu ai ni byin tai lu na rai nga ai. Dai majaw, kamsham ai tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta n-gun la ai shaloi, shawng lam asak hkrung lam hta masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya zawn, anhte mara hpe mung raw kau ya mi, ngu ai kyu hpyi ga hpe kaja nan myit kraw kata kaw nna, anhte gaw dum shai nna, myit kraw kata kaw na nan Karai Kasang hpang de anhte hpyi shahtau lu ai, Karai Kasang hpang de anhte sit sa lu ai ni byin tai hkra, mara dat ya chye myit masin rawng let, anhte shawng lam de matut nna asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let, mungga hpe hpungdim da hku re, yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na myit simsa a chyeju hkam la lu u ga, chyeju kaba sai.